Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle loo ühest väikesest siilist. Tema nimi on Siilu ja ta elab Eestimaa metsas suure tamme all. Ühel päeval kohtus Siilu kellegiga, kes oli väga hirmunud. Kuula, mis juhtus. Ühel kevadisel hommikul ärkas Siilu oma pesas suure tamme all. Päike paistis ja linnud laulsid. Täna on ilus päev, ütles Siilu ja läks metsa jalutama. Siilu kõndis mööda metsarada. Tema väikesed jalakesed tegid samblal pehmeid samme. Tipp-tapp, tipp-tapp, käisid tema jalakesed. Tšiu-tšiu, tšiu-tšiu, laulsid linnud puudes. Äkki kuulis Siilu midagi. See oli väike hääl. Väga väike ja väga kurb hääl. Siuks, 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 siuks. Siilu peatus ja kuulas. Hääl tuli suure kuuse alt. Kes seal on? Küsis Siilu pehmelt. Kuuse all istus väike kollane linnupoeg. Ta oli nii pisike, et mahtus Siilu käpale. Ta värises ja tema silmad olid suured ja hirmunud. Mina olen Tibu, ütles linnupoeg väriseva häälega. Ma kukkusin pesast alla. Ma ei tea, kus mu ema on. Ma ei tea, kuidas tagasi saada. Tibu hakkas nutma. Siuks, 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 siuks. Ära nuta, väike Tibu, ütles Siilu. Mina olen Siilu. Ma aitan sind. Aga ma kardan, ütles Tibu. Mets on nii suur ja mina olen nii väike. Siilu istus Tibu kõrvale maha. Tead, Tibu, minagi kardan vahel, ütles Siilu. Aga kui ma kardan, siis ma mõtlen oma sõpradele. Sõbrad aitavad alati. Aga mul pole siin sõpru, ütles Tibu kurvalt. Nüüd on sul üks sõber, ütles Siilu ja naeratas. Mina olen su sõber. Tibu vaatas Siilut. Ta ei värisenud enam nii palju. Tule, ütles Siilu. Lähme otsima su ema. Nad hakkasid kõndima. Siilu kõndis aeglaselt, sest Tibu jalakesed olid väga väikesed. Tipp-tapp, tipp-tapp, käisid Siilu jalakesed. Tips-tips, tips-tips, käisid Tibu jalakesed. Kas su pesa oli kõrgel puul? Küsis Siilu. Jah, ütles Tibu. Väga kõrgel. Seal olid ka mu vennad ja õed. Meid on 5. Siilu vaatas üles. Metsas oli palju puid. Palju kõrgeid puid. Mõtles Siilu. Ma tean, kes saab aidata. Nad kõndisid edasi, kuni jõudsid suure kuuse juurde. Seal elas orav Olev. Olev! Olev! Hõikas Siilu. Olev tuli oma august välja ja vaatas alla. Tere, Siilu! Kes on see väike kollane sõber? See on Tibu. Ta kukkus pesast. Kas sa saad aidata meil tema pesa leida? Sina näed kõrgelt. Muidugi, ütles Olev. Head sõbrad aitavad üksteist alati. Olev ronis kuuse otsa ja vaatas ringi. Kiirelt, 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 ronis Olev üles. Ma näen üht pesa, hõikas Olev. Suur kask, sealpool. Ema lind lendab sinna ja tagasi. See on minu pesa, hüüdis Tibu rõõmsalt. Ma tunnen ära, see on mu ema. Nad läksid suure kase juurde. Ema lind lendas alla ja nägi Tibu. Tibu, mu väike Tibu, hüüdis ema lind. Ma otsisin sind kõikjalt. Ema, hüüdis Tibu ja jooksis ema juurde. Ema lind kallistas Tibu oma tiibadega. Kes aitas sul mind leida? Küsis ema lind. Siilu ja Olev, ütles Tibu. Nad on mu sõbrad.
ema lind vaatas Siilut ja Olevit. Aitäh teile, te olete väga head sõbrad. Aga kuidas tibu tagasi pessa saab, küsis Siilu. Pesa on nii kõrgel. Mina aitan, ütles Olev. Tibu on nii kerge, ma võin ta oma seljal üles viia. Olev laskus alla ja tibu ronis tema seljale. Hoia kinni, ütles Olev. Olev ronis ettevaatlikult üles koos tibuga. Varsti oli tibu tagasi oma pesas. Seal ootasid teda vennad ja õed. Tibu on tagasi! Tibu on tagasi! Siristasid nad rõõmsalt. Tibu vaatas alla Siilu poole. Aitäh, Siilu, hõikas ta. Sa ütlesid, et sõbrad aitavad. Sul oli õigus. Siilu lehvitas käppa. Nägemiseni, Tibu. Ära enam pesast välja kukku. Tibu naeratas. Ma enam ei karda, sest ma tean, et mul on sõbrad. Siilu ja Olev kõndisid koos tagasi. Aitäh, et aitasid, Olev, ütles Siilu. Loomulikult, ütles Olev. Head sõbrad aitavad üksteist alati. Nad naeratasid ja läksid igaüks oma teed. Õhtul, kui Siilu läks magama, mõtles ta Tibule. Väike linnupoeg, kes oli nii hirmunud, aga kes nüüd teadis, et tal on sõbrad. Siilu naeratas ja sulges silmad. Tead, väike sõber, Siilu tegi täna midagi väga head. Ta aitas kedagi, kes oli hirmunud ja üksi. Vahel me kõik kardame. See on normaalne. Aga kui keegi on meie kõrval, siis on kergem olla julge. Ja kui sina näed kedagi, kes kardab, siis võid sina olla see sõber, kes aitab. Nagu Siilu. Aga nüüd on aeg magada. Tibu magab oma pesas koos vendade ja õdedega. Siilu magab oma pesas tamme all. Ja nüüd on sinu kord magada. Head ööd, väike sõber. Maga hästi ja julget. Sinu Palingu.